Samoe, o mai a se o tātou tāpua i atu i le atua. Ve atu ia o tau i le lii, awai le lei o ia, awai whaavavau lava lona alofa. Ia whape atu lava Israelu, e whaavavau lava lona alofa. Ia whape atu lava la ingo Arona, e whaavavau lava lona alofa. Ia whape atu lava i lātou e matatau i le lii, e whaavavau lava lona alofa. Ameni. Ua whātalitali atu lo atu nuu mai mātou umalava. Lea whio mai o lea nganga o le toitu. Se i papa tiso ina i mātou. Ma wha mamalu ina le nei tapua inga. Se ia mawhai ei o na mātou tapua i atoe. I lea nganga a toa ma le wha maoni lava. O na oe ke liso lea li i o le toitu o mātou uole ma walau atuai. Ameni. O le a tātou vi atu i le tua i lona vi inga e se furu ma le lua. Se furu ma le lua pese tātou pe pese ai. It's
Tātou wifo, ma wha maua lalo I luma o le atua le tatalo. Le atua pa ia, ma le atua mamalu. Le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le anganga pa ia. Le atua le ai se amatanga. Le atua fo'i le ai se ngata anga. O le atua sa ia fau fau, ma foa le fuanga pa ia. A wao e lava o le atua, e le ai se mea na whaia e le I whaia e lau fioka. Oe o le atua mamalu, ma le atua malos. E tele ngese lo utua sa, ai lau walunga lo walofa I lau whanau. O le atua e alofa muti vale. O le atua sa ia tapena ina, mea lelei, ma mea atoa, ma mea mata ngofie. E ala ele soifua o lana whanau. Wa mātou iai le nei tai au fōu. Wa fotu ma lamo le aso fōu. O whaailonga ia, ina ua suluia le lalolangi ma Samoa atoa. I lau maa lama, ai mai se foi o mea o le fuafuanga na e whaia. Le ali ia o whailonga ia o le mātanga o fia o oe lo mātua tua. O whailonga ia o le sili ese o oe lo mātua tama. Whaafetai tele lo mātua tua. Whaafetai lo walofa. Wa mau maali atu, le pogi sa whea ngai o taitai. Ai mai se foi o le nei a inga lotu ma le au whainga anuera. Le ngatai lea o lo atunu o Samoa. Le ali ia vi ia ma whaafetai oe. Whaafetai lo wanga le lei. A wao le nei wa mātou maua le nei tai au. Se tai au sa lupe. Le tai au sa atofa ina. Le tai au sa tau mate le ete pe tua mani a. Le nei wo mātou iai fia le nei tai au. Wa ala langa le au whātua tua ma le au kerisiano. Wa le ngātai lea au sa mua atoa ma le lalolagi ua toe tū Yesu. Toe tū Yesu. Whaafetai tele lo mātou tua. Whaafetai lo walofa lo mātou tua. Wa tali tonu o mātou wha moe. Sa tuli tau taina lo mātou wola I whaiga tāma pua ngā. Le pōngi sa wa mō mali atu. Sa lama le fili. O le oti ma le maliu sa le moe o mātou tanga. Ai vi ia ma whaafetaia. Lele o malei fua mai le au whainga aruenga I ona taitai. Ai mai se le au whainga aruenga ngā rue. O le nei ai atoa, ai mai se o Samoa mo lo tunu. Ma lo whaafetai tele lo mātou tua. Ua silinga I tali seu ni whaanoa noanga. Ua e whaasopolore malanga le maliu ma le oti. A ua e whaafu Samoa mo lo tunu. I lo wanga le lei ma lo mātanga o fie le nitai au. Whaafetai alofa. Whaafetai lau tau singa lo mātou tua. Whaafetai lo wanga le lei lo mātou tua. O ti ute, o whaiva le nawa yaso. Sa ta ape ai lo watunu ma Samoa. Mai ona taitai, le ngata fo I leo, taitai o EKALESIA Kristiano I tutoro le nei atu. Ai maisi o le nei ai. Ai le ngata fo I lea, o taitai o mātou mafuta le nei tai au. Le ali ia vi ia ma whaafetai a oe lo mātou. Whaafetai tele lo wanga le lei ma lo alofa. Lo alofa e le ma vai. Sa tuli loa ina I mātou uma I wheau ma ngā ruenga. A o whea ngai lo watunu uma o taitai I whaiva ma tiuti o le nawa yas.
Malo whaafeteitele lo mātou tua. Whaafetai wa e malutia I mātou. Wa e pui ma e lavea I lo mātou ola. Si o mātou ola vai, o tātu uatu pēr I atu oe. A ua whapena ona e anga le lei ma e whaamaluia I ate I mātou. Whaafeteitele I lo alofa lo mātou tua. Whaafetai anga waa ma to mai. O tā leni ese. Wa e whaanga waa ina ai mātou. Mātou ngālu rua I so se whaiva ma so se ngālu ega. O ti ute whale mālo. O whaiva le ekalesia. O whaiva I te tonu o nuu mawhioanga. Lea li ie o mālo o whaafetai tele I lua lofa. Whaafetai lo wanga le lei. A wāna le se noa oe lo mātou tua. Se manu e ngālu rua fua lau whanau. Mātou whaafetai mātou atunu o Samoa. O whai mo mātou tofi. O mātou sapi ai. Whapena foi na whai mo mātou whaasino manga o mātou no nofo ai. Ia lea li ie. Se atu nuu I nātou I lalopo. A o I ele tangata wa e manatu mai. Wa e asi mai a te I mātou. Wa e whamanuia I lau whanau. Wa e whamanuia I la taitai. Ai le ngata I lea o Samoa mo lana whainga malo. Malo whaafetai tele lo mātou. Whaafetai lava singa o le nawa yas. O whamoe moenga. O le ekalesia I le ngata I lea. O tōni o mātou a inga. Ai mai se foi o lo tunu o Samoa mo lana whainga malo. Le li ie. Ana le se noa oe. E whai fua o mātou whaiva le nawa yas. Tangata, nā ona fua ma whātatau. A o e lava o lea tua e whātau nuina mea uma. Mātou whāwhitai lo mātou tua. Whāwhitai au a whionga whaitau ina. Whātonu, ua whaasino, wāua iai mātou lo mātou tua. Ina iau mātou SAVAII. E whaia lau whina ngalo wa e whina ngalo iai lo mātou. Ia mātou SAVAII I le malama ma le abia tonu. E pei ona e apu ai, e pei ona e whai mai ai a wafionga pa ia. Mea tonu ma mea sao e au no mātou whai. Ia leri I whaafitai le anganga fsoswani. Le anganga e taito lua mai mātou roma. A o le anganga pa ia e fesoswani mo I mātou. I taimi e lutia I mātou I whaiga tā ma pua ngā o leo langa. Ai le ngāta I lea na te wha nofo la lata I lo mātou vai ma whātou. Le li ie whaafetai lo wanganga fsoswai. Whaafetai le taulanga e tasi ai afe. Le taulanga ua e o whaina mai mo le lalolangi. Lele ua tū māti e. Lo mātou wala I mālo. A wālo mātou wangātu. I le ola e whaavavau sa e tapena ina. Whaafetai tele I ate oi lo mātou. Ia pangā lea lo mātou. E leo teibi umai a toa ai le tangata sa e wha. Tangata mātanga. Tangata to I lalopopo. Tangata whaasili au pule. Tangata mātou te ioe ma te litonu e palapalao mātou loto ma elelea. Wha mole. Wha mangalo le fonga ne. Le fonga nei a wau taitai. Ai maise o le nei a inga lotu. Samoa atoa mo rowa tunu. Mātou vala au I ate oe. Wha mole. Se e wha mamama, wha mangalo I mātou lo mātou. O se atunu. E wha asiri au pule. O se atunu. Mātou te ioe ma talitonu. Mātou te le SAVAII I lau amia tonu. Ao se atunu mātou te ioe. E whapena. Ona o mātou loa. E whaia pēa. Winga o le lalo langi e pēo nau mātou ia. A o mātou te talo I a te oe lo mātou tua. Wha mole. Se ia e wha mangalo I mātou. Wha mangalo lo atunu o Samoa. Wha mangalo o taitai. EKALESIA KERUSIANO te tonu le nei atunu. Ai mai se o EKALESIA te tasi.
Le ali ie o mātou ta talo. Ia e wha mangalo I mātou lo mātou tua. Ia lo whagia lo mātou tua. O ia mātou o iai, olo ia te oe upule ola. Le ali ie, le lingi mai au wha manianga. O le ngā teile nei a inga lotu ma ona taita. A o Samoa a toa, ia e lofa mai e wha manuia ia te ma. Mātou te maumia oe, teibi uma lo mātou tua. Mātou te maumia lau soan. La lango mai, ma whapena, ona mātou whalango lango atu ia te oe. A wā whaiva ma ngā luenga o mātou ngā lue aire. Leli ie, wamanuia Samoa ma lana whai ngā malo. Iona tai tai, le ao le malo, o le sui au ma le fono a sui tofia. Ai le ngāta fo I lea, o le presidente mali o whaamsinonga. Ia e mai se le pale bia, ma le kapeneta, ma le pale mene o Samoa. Ia iai au whaamanuianga ia te. Anga le lei I whaiva ma ngā luenga, ua whapena ana te tofia ngā lue ai te tonu o le malo. Ia maua le tō wha mai le tua. Ia maua, mātou sāwa vali ia te oe ma lau fina ngalo I teibi uma. A wā o mea ia e sa e whetala iai, ia o mātou wha maoli māmi o tonu. A wā o lau fina ngalo lea tua e te mana o ai lo mātou. Wha mole mole, ia e wha manuia. Tai tai o EKALESIA tai tasi o lotu. Ia iai, lou alofa, o lou wha maoni. I tai tai o EKALESIA. Ai le ngāta fo I lea lo mātou tua. Mātou te tālo wha manuia le nei ai ngalotu. Le ngāta I lea o Samoa atoa ma lau wha afonga. Lea li ia iai lo manuia ia te ilatu. Mātou te tālo lo mātou tua. Ia wha manuia fo I. Sunga ili sea o le nei tinoti lo mātou. Mātou wala au lo mātou tua. Mātou mafute le nei tai au. Lea li ia iai lo alofa ma lo wha mau. Ia whātou whālea tua. Whaiva mga luenga o wala au ina ai lo mātou tua. Ai maise o le wala au ina I le whe au ma le ngā luenga o birman. Wa I le malosi a te ila ua. A wā le taita ina o le nei sinoti ai maise fōi o le nei ai. Mātou te tālo le li ie. Ia alofa mai a le li ie. A mātou whaitau ina a lau a fionga. Wha malama lama ia te I mātou. Wha pupula ma wha ailoa le winga moni a ua fionga. Ua mātou whaitau ina le li ie. Mātou te tālo o le ase teibi. O le a fuafua ai se whi au tā ua le lia. Mātou wala au. O mātou lava o tai tai. Tai tai e whātau wā ia te oilo mātou tu. Aua mātou te talo ma le anganga. Whālua ina mai a loa nganga ia te mātou. Tai tolua ina le whiau fola le nei aso. Ia maua se whiau tā ua le nei aso. E tō matau ina ai lo mātou wola whātutua. Ai le ngāta I lea o se whiau tā ua mo Samoa ma lalorangi. E a lau whaafafonga. Ina ia maua ai se whiau o le nei aso lo mau. Ia pa vea o se whātua pa ui le lei. Ia tūpu malau ola. I whina ngalo mau mātou whaamoe moe. Ia lofa mai alo mātou tua. Whaamanuia le tāpua inga nei. Ke riso whaaola ua mātou wole ma te tālo tua. Lo mātou ta mai o ile lana. Pa ia lo suafu. Ia o mai lo malo. Ia lo fina ngalo le lalolangi e pe le whaia. E whai mai a te I mātou le aso nei a mātou mea ai sau. E wha ngalo i a te I mātou. E il mātou fo, il mātou wha ma ngalo I na atu. Wangaleanga mai a te I mātou. Au fo I teita ina I mātou I wha o suso. E la vea ia I mātou ai le lea. Ai o le malo. A tua malevi inga e whao rewa. Amen. Tau mai nei tala leina ua. Upu e fola mai. Tala leina ua. Ono sumar babu pesi. Tātou pesi.
tuai. Tusiere mia, lona matau koe to skutas. A mata fai tau fai mua. Se fa ngata meleonu. Ere mia, lona matau koe to skutas. A mata fai tau fai mua. Se fa ngata meleonu. Ole au tu fifiria, mai le tusi fai tau wasu ale EKALESIA METOTISI. Fa apea, ole amatanga fok, a fai wa maua, tato fai tau, te lafu ai, iad, wa fionga pa ia ale atua. Olo petalai mai le ali, ona po ia e fai wa matua ia ingo Israel, e fai po ina to monu. Faali mele ali te awana mua. Ua fa pe amad. Ole alofa e fa babau. Ua o alofa atu ai atu oi. Ole mea lea ua o fa fua loa ina ai lo alofa i atu oi. Mongo Samaria, to ai me tanga kufanua, mala to fatanga inad. Awai ya subala awatan tele mongo kufanua. Nasu ayo yo wai so mai da lido sa so. Ya ta to bi ya sama, ya sa. Ole bi ngaiba. Tusi mai whea inga fōu, evangelia mātaio, mata uko lua sui mare vāne, a matalun whai tau whai kumua mua, te ia whaata mai ustu. Evangelia mātaio, mata uko lua sui mare vāne, a matalun whai tau whai kumua mua, te ia whaata mai ustu. A wharu maua, tātou te whai tau pei ona māsa ni atu. Ua mawai sāpati. Ua tapata o lua ia sole vai sapati. Na o atua lea o maavia le makata. Ma le isi maavia e asi le tu o mau. Asa foi, o toi mawhiti. Wana ni whanani me nina. Wadasa, a fuise mai titi. E pei o le ularona tino mai. Mona ofu ua sina pei o le kioni. Out of
fo'i mua kia ia te o tō I kalelai. Tō te iloa ai o ia I lea mea whaauta ua o whai atu a te o rua. Whaauta fo'i uwhitai na Iesu ma I la ua whaapea atu si o walosu. Na la o mai ai la o whitanga whio na vai mai ko mai a te io. Pamania mai lea tua whaitau ina ana whipaia mai whianga tuai a tua whoi mai whianga whou ia tū maua te ia na lava mi inga me se io o I whaamavau lava amen o le tātou talo ni. taulanga tunu yola na saulia e lo walu Yesu Kristo. E tauia o se mei lunga ai no mato wola fai taulanga ia tau. E ale nei taulanga mo mato sau. Leli e, se e whamanuia, ma whapa ia le nei taulanga. Whaatasi man soifua fai taulanga o la whana. Ma ia o ngai, e ati na i nai lau fi au marau manu. Ono o e Kristo leli i o mato wole matatalo tuai. Amen. Yesu fatonu ma. Yesu soa ni. Ia mato ilon fai. O lau fe au. Lua se la. Se furu ma leo non pesi.
le suafa o le tamā, le alu, ma le agaga paia. O le a maua le matua mo tātou sa moa, mai le tusina faitauina mai le whengaina fōu. Tala lei Jesu Keriso tusia e mātaio, lona mta upu e luas tu marvadu. Aua whiwhiria le fua iupu e fitu, e whai matua mo tātou, e whapea no faitauina. I nāo atu ia waka, lua te tau atu I ona so, ua to e tū o ia na ia wote. Whauta fo. E mua atu ia te o tau I karilaia. Tau te iloa ai o ia I lea mea. I nāo atu ia waka, lua te tau atu I ona so, ua to e tū mai o ia na ia wote. Whauta fo. E mua atu ia te o tau I karilaia. Tau te iloa ai o ia I lea mea. A whapupu le matua. Ona whapea lea. O ia wame. Tau I ona so'olo na toe tū. E mua o ia I karilaia. E whaatali mai ai o tau. O le manatu au tū o le nei aso e tusai ma le whasinonga. Tusi whaita waso le EKALESIA METOTISI. Pero whapea mai. O le amatanga fōu. O le amatanga fōu. O le oso whafua sei o le tsunami. I le tae ao sengi o le aso ruas ma le iwa o Setema. Lua afe ma le iwa. Na matua whate ia ai Samoa. Male lalo langi atoa. I le mea matautia ua tupu ia Samoa. Talu o na whaavae o na tala whaasopito. Na mea lea whaalave matautia. Na whai maala na whewhewe. Ma mata tau ai tangata o nu. E toe foi no whoanga. Nano nofo maati iae. Wale fia foi le no whoanga. Na wa ai o ta whewhea tu ai le lato whanau. Mana e lato matua. Wale fia wa ai no whoanga. Na tau mia ai e pele. Mama ma e le mafuta. Wale fia wa ai le no whoanga. Na wa ai atu ai o male lemu. A o tau ma whai mai. Mo se visosoana. Wale fia foi no whoanga. Na tanu ola ai. Na ia lato whanau. Ina ua tau mia le mafia fia o le one. Wale fia foi le no whoanga. Na ma ila ai a lato whoringa. Ma manua nua ai nisi. Ua o lava ni ata. E fia mata. Ua le fia va ai. Ai se a Samoa. Ai se a. Ole upumoni. E le mawhai o na ngalo ana nafi. Ma le whalave matautia na tupu ai. Ua le mawhai o na tu e sea mai loto. Ma mawhau o tangata le wa ainga o ana nafi. Le fe ei mai o nai whanau ma nai mātua. A o whainga saua. Ale ngaru lolo na lofia. Le ta whea atu o le atari. Ma le awhawhini. A o tau sa ili se o ngala au e pipia. Le whea la e le tae au pō. A e oso whai e le ngalu. A e lei sa uni ma ta pena e se ngalu wenga lavea. E lavea i mai ai. Le mafu anga leo te whewhi. Ma le mata tau. Ma le leto e fia foi no fuanga. Wa o hai a se ade whewhi. O ai a se to e fia foi no fuanga. Na masaa i le toto. Ma mau wai le mau ola i tele. O ai se to e fia foi le ana nafi whanonoa. Ma le ana nafi loto nuti momoia. O le upu moni. O fōringa o sunang. Ma le whewhewe o nei tangata e toi fia foi o lato nofua. O fōringa foi nao le aso le. Nei ai le lua awhe luas mo le onu.
tau sanga o tuanga. Awai tu tusa le lei, la tato wa ai le tangata, na afia o la tu tangata i le suna. Malangona o naitina. Na usu e asi le tunga mau o Yesu, le whamatala mai e tustala o matei. Awa le whamatalanga, ua te mu le matatau, mali ua e peo tangata hoti. Ua le ai se whamoemoe. Fefefe ai se ha. Fefefe ina ua tō le mafuia tele. Fefefe ina ua afia aifu le angelu, e pei o le wila lo na tino mai. Ma fuli ese le maa ma le ngutu o le tunga mai. Ma tie i o na lunga. Fefefe ina ua au mai le whatonunga le angelu. O e tau watu le au soo. Ua to e tu Yesu. Ai whai ai. O leo le amua i karilaia. Tau te wheloa ia. Le ala leo le whememe ai. Le ala leo le mautonu. Le ala leo le atu vale le ai se whamoemoe. Awa o le upumoni e leo ngalo na nafi. Masau wanga. Ma whainga mata ngā na whai lo latoni. I leo ma whai o na ngalo. E pei lava o le tu mai lumo mata. Awa o le ana nafi lea o ia tina. Le ana nafi vevesi. Ana nafi fe meme ai. Ana nafi lafi somo. Ana nafi o ono. Ana nafi si oa. Ana nafi fia tau I masui. E pei lava o wa ainga o le tsunami. Ye na afia o lato tangata. E leo mawhai o na ave sea. Ma mafau whaunga o nei tina. Lewa ainga na wa ai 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 Yesu. Tu ai au so. Awana tu ma mau. Ma alo mau. Ona o le fefefe ma le para ai. A o tinai. O tinana. Tau muri. Ma fetanis. A o savali Yesu. Ma le satau. Se ia o ingatu tu I lalo ifu. O lona satau. E le o ngalo la ia tina. Leva inga. E le o ave sea mai. I o lato la ngona. Le matui o le sasa. Ma le tāna sasa ai le ali. E le o ngalo le ana nafi. Na lato wa ai atu ai. O ango le satau. Amo mapau. E le ngalo ana nafi. Na so ana tutui ai lima o le ali I sa mala. Mafao. E le o ngalo fo I ana nafi. I le fita. Ma le tau na ia tutui. Le itu o le ali. I le tau. E le o ngalo fo I ana nafi. Na nga ui ai vai o pangta. Na wha sa tauro wha tasi ma Yesu. E le o ngalo fo I ana nafi. Na sua lua ai le timu. Le ana nafi na tafe toto ai le ala I kolokota. Le ana nafi e moni ai upu o le atungu. Na pongi sa ai le lani. Ta whea le tau ofe. Ngau au ta. Masa sae le lani. Ma mafuri ai le la. Ai sea. Le anga e le whaingo fie. E le tau o fie le vainga o ana nafi. O ai la se ale fefe. O ai a se ale fefe le vainga. Na vai ai ana nafi. Le mafua anga lea. O le matata. O le mafua anga lea o le fefe. Lea lavana hiu na sosola. Le maunga ngana. Le anga e le o ngalo le vainga o ana nafi. O le hala fo lea na matata wai nei tina. I le whatonunga le ame. A wai wha pe feo na moni iau. Ua toi tu Yesu. Pe a whai e fua le wa ai ana nafi. Ma mea na tutupu ana nafi. A toi wha ukuni la mona o tina. Wha pe e o le aini mata. E wa ai atu ai o tu mai lalo. Le tino le li o le ai maseola o tatoia. Fa pe e o le ai ni talinga. E fa alongo ai o wala au o te tui na atu lo wola ya te. A fai e fefefe. A fai o meme ai. Sala na fefefe. Le anga na wa ai. Sa tango ia. Sa fa longo ia.
e moni lava na maliu le ai fai mai ange aua lua te matata ua toe tu o ia ai o atu ia i nā tau atu ta o atu iona so o le nā tala le lei ua toe tu Yesu ai se are au so ta o le au so se fa no fo file mu wai le popole ta o le au so se fa no fo file mu le atu vale le fefefe le mata tau ma le mautou tatia ia pena iai le taimi na whaasatori na Yesu pere ai tua ia le sola mamao a o tau wango tau tasi do na satang tatia ia pena whaafolinga na alu ia Yesu pere ai fai mai le angeli o e tau iai tangata na o Yesu le na vai e nafio sasa masawai leo o toi tu nei ai fai ai o lea le amua i karilaia tou te feilo ai fai mai fa matalanga matei na ona umatu lava o upu ia angel ona vave leo na o ese o netina male fefefe male fia te e fefe a o le fefe lai ai male fia e fefe ona le tala wa tau mai awa sea ona tupu se me whapea ai fia lotu ona wa tau nu upu sa fai le po o le pasaka mulumuli fai mai Yesu ama vai lotu ona o mua lea ia te o touri kalileia lea wa tau nu lava na upu a o le fesili sa moa e o e ai kalileia e o e ai kalileia a fai e fua le mamao o kalileia tusa ma le valus furu maila le mamao mai le tunga mau o le a fai mai e o i kalileia e feilo ai o i kalileia se fai se amatanga fou molato e ui o ana nafi o le ana nafi whanono le ana nafi o le toto masa le ana nafi o le ino sia ma le tūla foini le ana nafi o le upu ia le sasa le po le feani le fai ma le sawai a o le o i kalileia o le o se fai se amatanga fou pei o le manatu au tū o le neasu o i kalileia se whaatea le popole se whaatea le atu vale le fefe le matatau ma le mautongi o i kalileia se amata se amatanga fou mole au so pe mamao kalileia ono sai e o iai pe lafulafua mangao ale ala i kalileia ono sai e savavali iai pe ai maunga pe ifo i vanu le wala i kalileia o pea iai ai sea kalileia o kalileia o le ele o nonofo fatasi ma le feamata o kalileia o le ele o le fetausi ai ma le fai mea fatasi o kalileia o le ele o le leinga e toe fa le lei ai ni fa fe ese ai e toe fa ma fola ni mea wa manu e toe fola ai le fala ma toe fa tu langa ni le lei awa le lumanai o le ngaluenga le auso a o le nofuanga foi na soifua e hai ma mata ai le ngaluenga le ali ole o ngata tonu ngale mu o le ngaluenga Yesu na fua ona ta uo le ai o le ali toe foi ele na faatino ai le tele va venga na fai ele na la unga Yesu ilunga le maunga na la unga fa am ia i tangata na ia fa fanga ai le motu o tangata i a reto e lima mai ai lua na savali ai Yesu ilunga le vai a mata fo i lona au so male fefefe
Na ia vala awina ai le to tele o na uso. Na ta lepe e Yesu le tua oia o Israelu manu ese. Ina ua le whainunga ina se tangata i lana ngaluenga. A o le ho fo i karilaia. E tau nuai upu al perfecta o Isaia. Ile a ai o sepu lona mana whaatali. Whai mai. E le pouri rungi pēr le nuu o puapua ngatia. Whapei o na wha leo ngā ina na mua le nuu o sepu lona. Ma le nuu o na whaatai. E whapeo na ia whamalu ai ngā i ona pō amuri. O le ala i le vai. O le mea i tala ane o Yortang. O kari laia o nu esi. O le nuu sāsava vali i le pouri uli. Walato i loa le malama teli. O le sano nofo le nuu e ataloti. Ua pupula mai a te ila tau le malama. O le aso lea. Ua tau nuu tonu ai le malama. Masava vali ai tangata kari laia. I le malama. O le amatanga fau le nā mo rato. E le lai titi da le tā ua, o le toe fo'i i karilaia. Toe fo'i le mea na a mata mai ai. Toe fo'i le nofoanga male ele, male whaasino mana. Nā ta pena, ma fua mai ai outou. Ai sea. Sei outou rangona le tā ua o le ola fatas. Le tā ua le so tai fatas. Le tā ua le nonofo fatas. Le tā ua le whaiwhai mea fatas. A whai wa tupu se la ngona i nisi o rauso. O le ato e fo i le lalo langi ona o maliu le lato taita. O kari leia laltal. To e fo i tal i kari leia. To e amata i se amatanga fou mo lato. A whai wa i ese manatu e to ese ofu o le whai maso. A e tui le ofu e hanu i tā anga matu na naunga reo langa. O le toi fo i alai kalaia. E toi wha maa losi in whatu mau e le ofu o le ngaruenga. A wao kalilaia. Na afu ai na mea uma. Le ala le nao le manao o Yesu e whelo ai kalilaia. O le amatanga fou mo lato. O le fisili na a mata whapewhea. Na a mata whapewhea. Whai mai le mori mau. Ono o atu lea o le au soo e toa se fulu manatasi. I le maunga na polo ai mai ai Yesu ia te lato. Whai mai wa lato i loa atu o ia. Ona lato wifo ai lea. Aonis wa masalo sao. Ona maliu ane leo Yesu wa whape atu. I nao atu ia. I nao atu ia e whai nuu malawa mso. Papa tiso ni suafol te ma lea tanii. Male anganga pai. Ia o tau wa o atu. Ia te lato. Ma tausi ia te lato. Wha uta fo. O te ia te o tau ia so umana. E o lava i le ngata anga o le raulang. O le amatanga fau le nga. E le ngata o le amatanga fau mo le au so. A o le amatanga fau mo ahinga. Nuu, atu nuu. EKALESIA mawhainga malo umma le lalura. E ui e leo ngalo, mea na tutupu o na nafi, mawa ainga o na nafi, mani ti ngā o na nafi, mani sauwanga o na nafi. Ai leo se ana nafi to ilalo. Le ai o le ana nafi manu malo na ta pena ai se amatanga fau mo o esa mo, mai tato umma. Na ta pena ai se amatanga fau matanga o fia mo tatou. Na ta pena ai se amatanga fau lale leimo oi mau mai tatou. Le afuanga leo le fatu nunga i oi kalilai. O se i fai loi kalilai le manu malo. O se i fa feilo ai kalilai i le manu malo. O se i fa tani tonu kalilai i le manu malo. O se toe fai se amatanga fau i kalilaia. Mo ta ngata o le manu malo. Whapena fe au o lo ta oto le tusi o whengi tuai. Tusi i rinia. Israelu fe meme ai. Ona o le nofo whata ngata o ta wheanga i LLS. Ai whai maile fe au i Jeremia ia Israel. Israel. Na whaali mai ova ia te au anu. Na whapea mai. O le alofa e whawawau.
ua ua lofa atua ia te oe. O le mele ua whaafua loi na ai, lo ua lofa ia te oe. Le tau pou o Israel oe. O te toe ati ai oe. O te ati na e oe. E ati ia e whapewhea. E ati ia e whapewhea. E toe teu I topa. E toe tūle oli o lato loto e sisima ai marifia fia. E toe to toto vine I maunga o Samaria. E toe ngalua ina ona ele ma ona whanua. Ai sea. O le amatanga fou mo Israel whaatawhia ina. E ui e leo ngalo I aunga tamaa. Maunga tina o Israel le ana nafi na toso whaatangata o tauai. I le hala I tawhianga. E leo ngalo le toto masaka. O nai tua ma lato whanau. Na mari liu le taimi na whaato. Nalo ina ai e Papelonia o na ele. E ui fo I leo ngalo le ana nafi. Le ana nafi o Israel le petia. Ma le Israel wolo paraina. A o ta ua le fai mai o Jeremia. E toe ati ya e oe le tau pou o Israel. Lona winga. Ole amatanga fou mo Israel na leiloa. Amatanga fou mo Israel male pelepe lo na fasi no bang. Ole amatanga fou na mo Israel fatafenga. Wala na tupu. Ona ole ang sala na fu te ta ingo. Ai leo se amatanga fou e faia I LLS. Ole amatanga fou na toe a fu I ona lava ele. Lona winga. O so se Israel o fata fea I so se tuli ingo le laloranga. E toe faa poto ina ele atua. Ma toe faa foi ona ele. Se toe amata. Se amatanga fou mo lato. O le ale amatanga fou. No nofo fatasi. Fia fatasi. Feo fo tai matapu wai fatasi ile malu etasi. Na fua ai lo lato wola fatu tua. Ai sea. O le alofo le tua. E toi amata ai se amatanga fou mo Samoa. Samoa e. O le e se fe au mo oe le nei toi tu. Ai wa fia ni toi tu o tatou tau tino ile alii. Ma tatou toi o esem mai le alii. Pe na tau langi o le asu maliu. Ma le toi tu o le alii. O le amatanga fou mo so se kerisiana. Ai leo mawhai o tatou savavalia. O le upumoni. Ua lewa na fina ngalo le atua e amata ai se amatanga fou mo o Samoa. Ai le mawhai. Le mawhai ona o le lava tatou te o ma au mai ana nafi. Ana nafi na tatou to ilalo ai. Tatou te leo mawhai ona whai se amatanga fou. Langa o le lava tatou te o ma tau ave ana nafi. E isi e tau mawhai e whai se amatanga fou. Ai whaara lava nisi. Ona o mea o ana nafi. Ti ngā o ana nafi. Amunga o ana nafi. Whainga o ana nafi. Tua inga o ana nafi. Sauanga o ana nafi. Mani fe ese a inga o ana nafi. Le ala leo le whainga tā o na whai o se amatanga fou mo oe Samoa. Le anga o lea lava tātou te o ma tau ave whade tonu o ana nafi. E te leo ave sea mene tupu o ana nafi mai do loto. E te leo ave sea ti ngā o ana nafi mai do loto. Ua matua manu maro lava whainga o ana nafi ai tātou. Ao le fisiru. O awhia e me whai. O tātou whai ai se amatanga fou mo Samoa. O awhia. O awhia e me whai ai. Ona e whai se amatanga fou mo lo wainga. Mo lo nu. Mo lo itu ma lo watunu. O awhia. I le ma whai. Se I vanga nā wa ave ese mea o ana nafi. E ave ese whapewhea. Ave ese ina wa ui ai o tātou tua. Ai tātou woe ta pena se amatanga fou mo Samoa.
E pei lava le whalawalawe na tupu le tsunami. Na vea ai le tsunami o na nafi. E toi suia ai se nofoanga mo nei tangata na afia ai. Na le toi fo i ai nofoanga ma ale ale. Ma le sio manga sa olai. Ai o suia le sio manga fo. Ma mata ai se amatanga fo mo lato. E pei fo i o na nau o le li e o i karina ia. Se amata se amatanga fo mo le auso. O ese mai le tunga mau na fa toi la loina Yesu i lona mariu. O ese mai le ele na sawa ina ai le ali. Ai o i kalaia sei manava le ola fo. Sei manava se mala si fo. Ma se amatanga fo mo lato. Fa pena o Samoa. Ma se amatanga fo mo tato. E mawhai o na amata se amatanga fo. Ina o tato salamoi mea o ana nafi. Mawha maa ngalo ni ti ngā o ana nafi. Mawha ngalo ni fe ese a inga o ana nafi. Ai o e fau se tae au fo. Fau se amatanga fo mo o Samoa. E fau fa pefea. A whaina pio na nafi. Fa sao nei. A whaina ti ngā na nafi. Fia nei. A whaina fe ese ai na nafi. Fearo whangi nei. A whaina whai masasa na nafi. Whai ia marelei nei. A whaina upu te tele. Ma whai upu leanga i lunga upenga te whai langi na nafi. Whapa ia le ngangana. Ma whai ni upu e mawai se le lenga nei. A whaina tau lama na nafi. Whao nei. A whaina fufusu na nafi. Ma pai lima na nafi. Whale lei nei. A whai e maua se Samoa whapena. O nei loa lea. Ua iai se amatanga fōu mo e Samoa. Mana tua e valus furu mai. Le vao le tunga mau. Makari leia. Na whaatonu e le a ngeru whawhinde. E whai le au so. E o iai la tu te iloa tua Yesu. E ngā o ale ala. E a e maunga mai foi bani. O le savalinga le ao ma le pou. E momoe i le ala. E ti ngā ina ma sava vali ma le vai. A o le o i ka le laia. O le o se a mata se amatanga fou mo lato. Samoa e. E whapena le sailinga amatanga fou mo tato. E le maua ma se file mu. A e maua ina ua ono sai e sairi. E maua ina ua iai le alofa ina loto. E maua ina ua nau e sairi malo. A wā se amatanga fou mo rou ainga. Ma rou atu no. Pe ma mau sa sae. Masi sifo. So manatu ni le lenga. Ono sae e savadi ai. Pe fia maila de ma mau. O so loto le wha mangalo i leis. Ono sae e wha mangalo. Pe valu se furu maila de ma mau. O so le fia tautala i lo uso o e hita ia. Ono sae e tala noa. E ue ma mau le ala. E ngā wā le ala i le amatanga fō. Ai ono sae e savali ai. Ono sae e ai. Ina ia maua. Ai awane ngalo ia te oe. Upuro o mata te tele i lo whawai. Whawai le atua Samoa. Lona winga a mata. Ati ia. Fau. Ta pena i le atua Samoa. A mata whapewhea. Pe ta pena whapewhea. I le ta pena i mea o le tua nai. Mani ti ngā o le tua nai. A o ni ti ngā o na nafi. Mani leanga o na nafi. E whau wai se amatanga fōu mo o Samoa. Mo nei mātai au. Leanga o lou ana nafi. E leo se ana nafi to i lalo. O le ana nafi na manu malo ina. Eni o tautua amani o tatou matua. A wā lou whaavai fōu. Ma lou amatanga fōu. Tatou te re toi fio. Tau aveniti ngā ama mena tupu ana nafi. Ia ngai whainga tāra sailinga o lu saltonga sa. Leo tātou wawa ai e le tau alo whea ngai manisi atu nuu o le lalolangi. Ua tātou wawa ai fo i le si siva fia o nei tangata. Na tau mia ma saua ina. Ono tū mahanga na whaporonga ina ai na nafi.
Leo wa tātou wa ai wā fua se tai au fau mo lātou. Ina ua hea no lātou kolonga. Ai tāro whae ia te oe Samoa. Ina nei e whata mala nei, ona le ai leo se amatanga fau mo autopulanga tara vau mo atai au. O upo rea tunu e a fua mai maunga manuia. E a fua fo i mai maunga malaia. Whawhitai wai ai se amatanga fau mo re fuala au whasaina. O le asu e su e masa iri tangata uma ina ia tinei ale nei whama. A o le tua lalo o le tala lei. E a fua mai maunga re ami o tonu. Ma le whama oni o mea uma. Lo tātou ngā lue whatasi e mawhai e una maua sa mo fau. Ma se amatanga fau mo a inga. Nuu ma le atunu. Ina ua whama maa ina ma whaasa o loto ina uma tātou. Mai le fuala au whasai. Tātou wa ai fo i fusu anga whana wa uma. E leo pepe lava whainga ma fo ringa o ana nafi le tauranga. Ao le asa tātou pito la au le tau o le whai. Wha mata e leo vai le pito la au a oe le matua. Ma au le whai whea. A wā le tam tawhai oi tonu lea. O le toi ti mata o le upena. Ma toe a o a tātou whana. Ina ia maua se amatanga fau mo lato. Lau fautua le tai au a le iusu le au. Ma lau fesiri tuli loa le taime tu ua mai ei ma nava mai ei lato ngalwena. Po wa mai. Ai ale afiafi. E te wha mau popo oi lau whanau. Ma lau a inga. Se iosi se taulanga i le tua. Ma e toe fautua i ai. Ma toe a poa i ai. Mo le isi asu fau mo a onga mangalwena. A whai tātou te ngaru lue whapena. O na maua leo se amatanga fau mo oe Samoa mautukulanga. O le maliu. Ma le toe tua Yesu leo o tātou o tonu mai ai. Pei o na whamanatu i leso. O le langa ina. Ma le tapena ina se amatanga fau mo oe Samoa. Ma le lalolangi atoa. O le lalolangi na toi lalo ona o le anga sala o le uluai tangata ana nafi. Na pupuni ai le whaita toa e le mawhai e se tasi o na tatala mo oe le langi. Ai o le afio mai o Yesu. Na ofo mai ai do na soifua. Ina ia tatala le whaita toa lea mo tātou. Whai mai ana upu. O au nei o le ala. Upu moni ma le ola. E le alu atu lava se tasi le te maa. Pe a whai e le ui mai a te ulona winga. E le mawhai e se tasi. Ona alu atu le tama. Pe a whai e le tiai. Ma ulo tua i meo ana nafi. Ai a mata se amatanga fau mo oe. E ala i lo talia o Yesu i lo loto. Ona whai leo oe. Whai au. Whai tato uma. Leola e whavavau o uma na ia saunia mo tato. Amini. O tōu marau. Lo matuasa ngō moni au tōu masa. Ma whare whani ma o tōu au ai. Ma manatu moni e toi fua tai leo na fu. Ma ana ia fionga le atua masawa vari o na ala pa ia marau. Ina so mai o tōu le whatutu. Ma ia maua le nei whamantuna pa ia. E wha mawhana whana ai o tōu. Ma ia whaari atua o tōu ang sala i atua. Lo tō turi ma le loto whamau lalo e o tōu turi mai. Ma muri mai upu nei. Le atua mamanae. Te maa matua lili o Yesu ke Risto. Ua e whaia mea mara. O e foi e whamasino tangata mara. Ua mātou whare atua mātou wang sala. Mātou a mio reana. Ua whai so o ioni. Ua mātou mawhau ma mātou upu. Mātou fo i mangani. Ua tau whātupu e pēru roto a tā mai ma roto a sāi a te mātou. Ua mātou matuasa mo. Ma ua tina lava o mātou lotu, ona a mātou a mio reana. Se mea whatina lava ia te mātou pe a natu ia.
Alofa mai. Alofa mai e te marofa. Whamangaro mai a mātou ang sala uma yasu uma bai. Ono ro walu Yesu ke riso lo mātou ri. E fo ai mai lo fatuno. Ne e mātou whai au non whawhiawhi atu i ato. Leola whawhawina e a mata Yesu. Ia vi i ai lo sofa pai. Ona Yesu ke riso lo mātou ri. Amen. Le atua mamana. No mātou ta maa ule nani. Oro walo whatere lava mo fora ina mai ai whamanga no ina on sala i tangata mara. Pea la tō matua sana mō ma liu watu i ate oe ma whatua tua mo ina. Ia e arofa mai ate mātou nei. Whamanga no mai malame ai mātou, ai a mātou ang sara mara. Ia e whatutu mau, whamalosi lava i mātou i mere lei. Mai e whaasanga le muina lava i mātou le ola whamba. Ono Yesu ke riso lo matori. Amen. Whafungai, nisi upu, whetarai mai e o tato rini e gato umo e o moni a te. Whetarai mai Yesu, i o tō mai a tia o tō umo e tinga ina no makutia i a bema. Wa fo i e maroro ai o tō. Wa o whapea lava na arufa mai o le atua le lala. O ia o mai e luna tari e totas. Ina ia le whano se tasi whato tua i a te. Ai e mau e ia le ola e whawhunga mai fo i whalainga na apostolo Paulo rupu moni nei, e tau lama no matuatalia. Na mariu mai ke riso Yesu le lalanga, na te whaola ina o e ang sala. Whawhunga mai fo i whalainga na apostolo Ioanni, e a whai fo i wanga sala se tas. O ia te tātou le whautua numo le te maa, o Yesu ke riso le. O le ami o tongi ola fo o ia, mo a tātou wanga sala. O le a tātou te talo, mo i lātou le ataria whamantuma. Le aria lo whai. Mātou te reo mai nei lau lau ai ma se whatua tua i sa mātou wa miutoni. Au lo lo whatele ma sautua la sidawa. O mātou whatua tua ia. Ua le oro lava ia te mātou na ai mo i mea o pa o mai lau lau ai. Au e lava o le li e māsangi ma le arofa mai i le au noa. O le mea le. Le aria lo whai. Ia e whesua soalina. Ia whapeo na mātua ai le tino i Yesu Kiristo ro walpe. Ma whe inu runtutu. Ina ia whaalani mia. Ma whaamama ino mātua nei tino ang sāra. Ma o mātua ngāwhi. I lona tino, malunu toto tāo. Ina ia mātua nofo mau ia te ia leo noa. Ma ia fo i tonu i mātua. Tālo mōr whapa ia ina le a reto male waina. Le atua mana. Oro mātou tamaa o le nani. Oro warofa muti vale lava wa au mai ai no wale pele e tō tasi o Yesu Kiristo. Ia mariu pupua ngā sa tau o tongi olo ina ai mātou nei. O ia fōi. Ina wa tasi o na watua o ia mataulanga. Ua whai mataulanga matongi ola ato toa. Mare matua ngala. Mo wang sala lau rangi mala. O ia fōi ua whatu ina ai nei whamantu. Ma ua polo ai mai na evangelia. Ia mātou whai ai pēr ma whamantunga lona mariua o mai. Se ia toia whio mai o ina. E ta māro whai. O mātou ai o iatu i ate oe ma le loto whama o laulava. Ia e whaafonga mai ate mātou. Ma e arofa mai. Ina ia mātou taria o me leo le a reto ma le waina. E tusa ma le sauninga pa ia o walo i Yesu Kiristo o mātou whao. E whamanatu mai ai ate mātou lona mariu popoanga. Ma ia tofsi ai mātou lona tinu. Malona toto tāua. Amen.
se mai sa o le masa. Amen. Amen.
Ia vi ia lava le tua i mea o pitolu. Ia o mai manuia i lau lau. O le fina ngala o fai tanata. Lea li ia le tua le tupu le langi maro mātou ta maa mana. O mātou vi ia oe. O mātou whamanu atu i atu oe. O no lu lava ma manu sisi esi. Lea li o Yesu ke viso le alu e totas. Lea li i le tua. Le ta mai maa moe le tua. Le alu e ta maa. Lea li ese ana sala lau lang. Ia e alu fa mai ati mātou. O oi lea li ese ana sala lau lang. Tadia mai a mātou ta tāra. O oi le nofo le au tamtau le tua te maa. Alo fa mai a ati mātou. A wawa na oi pa ia. Wana oi le li. Wana oi lava kuisoi. Mare anang pa ia sisi le silava no manu le tua te maa. Amen. Dor serau 5 pes. Ora a fai wai ni sa. Samoa. Malunga o lau whanau whatua tua umalava de lalo langa. Lo manuia ma lo file mu.
Ma le alofa sisi le ese oe le atua te maa. Ma tanga marua ngā pa i. Nei maso uma e whaavavau lawa. Amen.